Earning samai birta kalang rapet do anarar pansmi aprang sinil hin pens kardom lang pazriklo kardom non earning samai birta ke than pon jibang nili jidkramsa lasi non birta thepi lang ponisina lumbajong MSc consensi angkang along pen bang pharu thom susi a engdeng phoke apresi karbi risimi sorong ajelong karbi cultural society rongkhang hawaramai tung pen sami alira cham ki pidun chi aphan ke bar Duramla Broom Grocer Society at Umpen Sami Ingdeng Poke Presi KFF long Kalandun Chia Pan Sik Sidang Pontang Alo Non Birda Putot Ang Ton Pen Lang Panisinan Thang ni Pai Krep Ho Arni di Puman Jaka Siling Atowar Mile Po BSPSI Hemlong Stephen Pangcho Pen Japon Linsi Lumbajong MSc Consensi Angkang Along Pen Bang Paru Kathom Susi AP LCC Aratum BSP Long Gachipok Dun MP Morsing Tisu CM Dr. Tram Ronghang Emle Dorsing Ronghang Lapan ki EMCM atum pens arideng pensi Bang Paru Thom Susi APLC Aratum Pansami BJP apu holapen putup kopansi BJP Long Deng Ponlo Pini labang so BJP kang dang pona mayalong Karbinglong Thomas Council CM Dr. Tram Ronghang MP Morsing Tisu BJP's Karbinglong District Committee Maipu Roland Killing Pen Chenglok MLS EMCM tunat chitong dun sila bang so jaimek mesen pen pachun pon tuman iri aji lasong theke nang tuma chini lo abatai ka cobai penan example original political party itu laken non la PSLC puka cekrong ami thang sike theknai kere nai jai kathar nang tumna chini lo je election date MP election date pen api alang tum social media long hai penan Miss Propaganda do la pen social media team pen alang tum penan rapan pachathang tap do halai pachathang tap ajoini pen munitum matha kirla pen munitum matha parsik pen ako munitum la ko chaplong sirlo la so buji pen si kecheng si dak so cheng konsensi long bang surihini ra bang pharuisi APSLC tum nang join lo na tum na theklong lo la pen amre konsensi lo 24 arni 25 ke Christmas lo 24 arni si Christian dum sike ong aphai ke bang suripli so se armu nili aphai chetene datlo hola daktame na tumna theklong lo social media hoi pen daktame APSLC che open alang tum BJP long na chapak dum thik la son dak si dhon suri long tame nang theklong lo dak diphu adung het lo bang suri ke thom so se APSLC tum che open si hada consensus committee general secretary pen chenglok alang tum kesenga branch do ana tum bang che osi dak BJP long nang chapek dum lo lapen ke dak lumbajong long ta chu bang suri si so se phae bang ke nang tuma theklong lo rengbong hom lo hodak ta APSLC pen chi open BJP long lo pinie bang ke aphai ke bang suri si dui pulo sita pini ki juma bang ke non ke nong krenga por rong ke rong ok lapen chu jun pini do ko ka joine pen si lapen pangri pang dom adam sara do o joine si nang thun ne dar lo pinie bang ke bang pharo pli pho bak do lo nang tuma theklong lo pini bang APSLC ben chi osi Stefan Phangcho alangli aprang ke dak lumbajong long IT cell na conveyor lo pu APSLC alang ni tirpi ponsi alang dum chi osi pini BJP long na chepe ok lo lapen ke along apreka konsensi da do piglang sita nilitum kedeng ponji ader bang ke hok pon pe athema MP ke hai ta parliament long alang lita parliament attend nang kok lapen ang parta interaction program public pen ka chingki ke jathan la so saing deng ta do kok lapen ang parta me da karbi isunim sorong aje nikan sika talon la so saing deng ta do nang tuma thano je tharbi ke thorge batai jo lopulong de muni tum ke kroi kre ke cheng si re election po hoda mai hot ke nang tum theklong lo hala sot ke bang foreigner capture ke bak do non ke nang tum anisi bang ko pine ronjikram sa pen ka chobhong alang tum preng alam kape koi ke ang to na BJP gunda ko la pen ke CM ta gunda ko la so a protest long ke on lo ke do a phai nang tum theklong lo bang thong kep abi bu dui ma ko am do dui bu de lai ra ki jumi nang jum bom lo bon moi tum kroi kri bom lo gente chopo bu sa na che paok dun bu te do pik lang long tin konsensi da penenga festival ke lang dun ke la dun ke lang dekte lu sa ning ke oi pen chini ne dalo la phale arsi dan oni re thanta pong te di man ton ke re election do po man ton ke paragraph 2 and paragraph 7 da ke che ke bi tu malong le
ta amen tang thania ji pun nasi ki tok do dak pegrap tu pen sap pegrap seven nang tunta loge char lige adak lang no constitution nang do ko dak si tok manang than ta baran betul lagi apen bang khai tum biha be par claim long le pu hala ke article 19 1 g long lang no India solo plong te Bharat a solo plong te no hok ta claim long lo nang le tum ta hu Bihar da claim dam long lo hu Delhi da claim long lo tangka poisa do plong te hu Chennai da claim dam long lo Bombay da claim dam long lo lasi lahai bang ki pacu bayang si mati lasi munitum non ki matha kirla bom lo he lasi malom sube ji mati lasi non MLA election na lang tum ko sonne munitum kalong tena konsensi ta non ta munitum bang bom lang ki kalima kalang chopo bom Dugwok pu voi fees tame ahema sor lapen asomar atuman ki aniom cholong nangji bangson reng dok reng bi pen tudun long nangji pu matha ponsi ploni MSC consensi ge parlapon bithe kurna be arong ameker komol engti ahem stame alang litum ki tuk thek tiga joglo bon sami achor bang lapen ahem sor ma tum ki reng dok reng bi pen sami aniom ki tudun long nangji pu matha pensi kidam thang ni pai khri ni ani Bangalore state along ka chongdat dum ji phan barlo Bonda Bangalore State along spion lidepen apim ki chongdat long lepin lang boy fisteme komol ingtia bang maki men ki su cholong lokjo nona mal ki komol ingtia phan ajirpu atum pen chirung cherek pen si systemi lang pon bomlo komol ingtia chor sangpi rublin terang pi lapen asomar bang ni tumki manghu prongson si dokoglo lasinon bang ki komol ingtia hemchi bang ji phan semi tangka semi avedalo lasil bang so ki sunglong pajok pon ji phan si Komol ingtia chor sangpi rublin terang pi ahin pen CM Dr. Trump ronghang MC Kambora killings lapen ki MLA Dorsing ronghang tum phan chuning ripon lapen labang so ki sungolong jongsi komania bang pu bang phi tum pen ketchup student ji ning hang lipotang ti 9864694559 lapen ki 6901426399 along humri ignon Luni BTP along nangli tum therangke tum phan nili tum ne chopa pe nangli tum kabang thek pot aprang si nili tum akardom pajir lo kardom la senil tum kisung alam thegla pulo jo la pon pe na kisung lo niliong sal lo komoring ti walang li osoma ta bikrai lang la pen ahem kichulong le det kijun long le det ajoini amasika chongdat chotulo war sai curi don lo arleng hai ambane ke Bangalore pil thi andun lo kidun pen ani sida kam klem long la kidun pen maselang li kisu cholong lo tomon lang no tipli lang no tong chu wa ni ko pilon ne ama da makrep hit tang ho ama singke non bang ke ho dak pen tum bang ke nang ching thum nu palam se ne pulo engke nang ching thum nu pulo ni tum me khoros ka duka via paisa ta vi ko son ma hem ne pasili ye phanta la se lahai tangka maha ka duri pen chenglok la se tim kar benglong ke chari pon alangli doktor tuliram rahali tum ka ching honai asar khaya farman karjap phip abang kisung ke boy ke rabdun karbi karta ka fan karjap phip abang pasin nili tum chuning rilo a link penela nili ongsal komoring ti fan la hem arbung ar penang pachili rok ye fan manga kerap bang ke a link penang ra vek pusi nili ami hai bang nili ri hong kepen jordom lo lasi alangli tim kar beng hok pen tamen nang bor ipi dono la si pina ke nang pade vek nang poko si chipulu ni di bang ke di hin pen ke hindi tum ta tangka mahata be la sinang di tum phasi ke the ke ding tum phasi nang sa khalo la si sar phan tame to na hok pen tame sa tuliram gong hang ta la sinang bor ipi don tha si pina ke em nang pacheli lain phan si la si nang bor idun thap si sa tum han ta chuning rilo ni di ke Norris angkang along bench jutang jupat rongaji ke thenai lipotang ti Karbi risumni sorongaji ta isilu labangso Karbi risumni sorong aji aningkan wang semi thang achiklu ni phai kre phopent ni phai khri sirkep ansi diputara langsung si talon pon bomlo lapuson thak si Karbi Cultural Society etum pen spreading pon bomlo lapen havara amai etum pen semi aningkan wang semi chitong dum pen si alira cham semi pidun bomlo lapuson thak si peneng le thot semi rongkhang havar amai Karbi jutang asong atum pen semi thang ni phai kre pho ani ant hongkram pen difuan bar si tara langsuan pali dambo la solong ka tu kawi rongkhang havar amai pu rubiram kru konchun bang chesong engleng lapen ka prek rongkhang havar amaya along abang pu bang phi tum ta chitong dun pet sil bang so jai mek mesen pen chpati dun chi aphan si alang ni tum pen bar pon lo bord hol pen great son tibum Karbi Longri Abirta nolong nilitum rongkhang pen chepati dunji ason chok eti sita nilitum unan ka bori dunji phanke isi chedang lo lasi kaseki apora lambang ta pining hala martum putame exam keduka ka jawa sabsu nilitum bang tak kasik tak kabang docet lo lapen amung ta nilitum chok cheche da son si chethe pondong lo kita men nilitum jutang kaceng hon pen acho nilitum jati pani pale dum ko lapen pale dum pen nilitum alira lon pen nilitum kada kaceng son atami son soni sita cepat pen nilitum
unan ke nong ni ban long dia pan aparman ni tum bori pon pu kado ko bitung wek la ki se bong tami ni tum la run barim punon kan barim punon ke tonton ni jadi tami ni tum cepat di pen nong me ban ki porong hang man an ke dam tang ka siksak lo dihin pu thak pen bang katurat hetan ni tum hawara long pen si sik sedang nang kok ason in hormu kecu no hormu penceng lok gari motor penceng lok lapen jadi tum lada kiri karlan di kena tum sitame tak kiri karlan kisung tum majok athema sagurial tum long le tangka poisa joheng ku sitame hadak bang kiri piamai pensi la pande bisa bang ke hang det la tum ama sinili tum la tum long le johang dam nak lo masih dihin ta katura pen jok lapen osomar nili tum kapang rum kisung rung katura bang ketan nili tum dak rong kang long Nizang Karbing Long Lakhai si Duramla MSC Consciency ke Parlopon Burgau Krishna Teront Arong ahi thialong Groom Grocery Society atong pensami engdeng phokepre si Karbi Risumni Surong ajelong sami Experience Department along ke landun chia phans alang litum pensami chi 6 dang pontang elo kedam tang ni pai Chris recap surine encourage pri aning kanmansi Industry and Commerce atum pensi Burgau abi long groom making up thak alang litum phantami siki bi pon alang litum phri charli dunlo laso teng pensno alang litum penki dode sang sipin pen labangsu arpek asai semi alang litum klem pon si non bangki labangsu arpek landun chengji labangki Karbir sumi sorong aji ingdeng phokepre silong mas alang litum pen ke chengse sai semi deng ponpu laso long pen semi Karbing long rat lapen ke the ding atom an semi hirjumi nang pidun pu lapen nang chram studun pu si alang litum pen chuni pon amri pen himari bangrum Karbi Longri Abirta tai ke deng pon pang cheng pon athai ke la pulo ke dam tang 2024 tari trainer ke bani ni tumhan Industry and Commerce hen bani tumhan dak training na pi pon do broom making aputhak la se ni tumta la dak bang thong kep arat do ni tumta Charlie dun lo la pen nang than pen ni tumta ni thomang bong pen an chepat thek dun lo ari kibu pen cheng lok pre pen pitit pen cheng lok la pen pipe pen la ke pin chong ke bonai tang pipe pen ke fitting la he pen anang than kang tiang lo la se jasmet ni tuma bang ke la bang so arpu ke deng pon athai ke la pulo ni tumta kitu ke la saide da ke do arat atum la se la bang so kitu ka rat atu phan paching thur thekji la pen ni tumta kaching thur asai ke dam pon thekji abahasa ni tumta la bang so ni marlia tumpa ni tumta korte mite do an chingrum se training ani sidun lo la pen tumla bang so asai pachun ni phane tumpini ani non ke wangji dak KYF mate difu along ni tumta la indeng phokebrai si katalon along ni tumta la bang so ke pa pengtang ajharu mar phek lo la se la bang so ar phek bang ni tumta chipak klang dunji la pen la bang so ke chipak klang dun pen munit tum ko an se ke wang ma aning ke dok ma la pen la bang so ateng pen ni tumta ko an se aning pa dok pen ni tumta aprang state district pen state pen international level an ke dami phani tumta ke bor I pon la pen ke the ke ding tuma phanta chorju pon bompo la se kalang lo sia bang kan tum background na bang ave mate la pulo Broom Grower Society Hill Society Hill okay Society mane committee sai iglo la pen nilitum industry long penta training long don iglo la se nilitum certificate eta long iglo la se cherli nak ne je fancy nilitum non chisik iglo je nilitum Karbi Youth Festival ma KYF taralang solong ke jor dun je fancy mane exhibition long paklang dun je fancy nilitum kisi sisik iglo unan ke mane nilitum nane marketing fan satami nang bor ipipon asonte mixen nitum tisik Thang ni pai Crep Horni Karbi Youth Society atum pen pharengkia mai kang ni pon labang so pharengkia mai along Karbi Youth Society mai phu Joyram be pen kaning je pon atengki Karbi ara da phan mang pon si labang su ham phanga song semyam hang pa thek pon lo lapen kedam tang ningkan choka prang pen si Karbi rat ke sung ke boilong an semi un an ke chirap chitu dun thiplo lapen ki bang silang an anita un an meng ke chirap chitu dun ji lapen Karbi limso maratum phan tok lang bachali dun ji phanta alang li tum pen coaching asai semi klempon bomlo la solong non an semi sorkar atum pen thangnat kerap abi pinlang alang li tum methang jungjung akhia dal pen si non an semi rat atum phan semi cyclem pi bon lang busi mai phu pen pachini pon pilo la sinang li tum hanang kahang alam abang ke la pelo
nilitum Karbi Youth Society KYS aphan sorkara hinpen nilitum han tangka sikai si nangrab rela pen nilitum ta tangka maha ke nilitum sorkar pen department pen sta nilitum tangka rungre ke student na tumhan class 9 10 student han koson si nilitum Karbia khai tum koson si metric first division second division mit okol Karbia so mar phan dele coaching class han kailo la so high school long class 9 10 na tum phan ana bang ke nilitum coaching class ke than pining pen kan klilo nilitum eta nilitum ko mena pho atum han piniar ni tangka hang he la pen piniar ni na nang litum in iri hong ke pen khiti ke claim penilitum society penilitum 479 na members atum nilitum chehang po conference hot tipu po pining ke sona sai le claim nang la si pining dan nilitum hans ko chu e pen hans ko chu jor pen sinilitum coaching class teacher tum dan nilitum payment pi la pen CM tuliram rong hang phan nilitum keru alam le ka sorsa alam le Dr. tuliram rong hang phan han nilitum chu pu bom lo nilitum society phan nang rap nang ji la pen nang litum kansela hin pen sita nilitum nang rap nang pu nilitum memorandum chu pi batai lo bon office ta nilitum a society phan piniar ni anda sikai sinang pipe la pen en nilitum building patang nai puta nilitum batai lo kacupu nilitum office building acer suya sita isi office building ateng lo mati langsung nang pinai puta nilitum batai lo memorandum cupi dam allo iri hong ke pensi cupi rek cordom weta nilitum hanang lodle he la school dunde tumhan rong arisunim su tumhan he la tumhan ke nilitum non hak heroni ho non he lang ne tumhan nempuna pothai asap sawer sita he ilin sita nempo hai nilitum kheti claim pidam lo lapen ripilo nilitum tangka maha pen nilitum pidam si pacu claim lo lapen nilitum hal chu kedam 2000 nilitum tiki lo lapen nilitum katiki abang ke hamso tiki lo lapen penet harmit tiki lo lapen nempo tiki pon lo lapen naso tiki pon mane bang kisu kini bang thado mane bang ke so depo chongdat une an ke chongdat une re kam ta chukle mane lo mate rita chupan ne lo angala so rit kapa chupanji koson si kapa chupanji ma lake mane nilitum hin pe un an pen setame nilitum da ke plang ola pogoli nilitum akhia dadawe nilitum ke gari motor ta ave nilitum ke dak pen hem che dam nai pota nilitum ke methana gari ave scooty ka lelo cycle ke rop ke rabanta nilitum malong ave napan pin nilitum ke do setame ili Karbia khai ring nai mate chanangi mate lapuson choklem thek the chodam thek the tum phan sita mane kerapon tu thek ji aphan la hui pen si mane ne de ton pusi sap su aki ong o ke tum pi pon thek the de ahok ni tum akhia ve adada ve ni tum hemle 2 tala 3 tala pu che kim long puta gali ni tum long gari motor le ke do puta gali ni tum la na ki ong o ni tum rapon thek the pen di phua long sita me ni tum mane phan la puson si jo hong hap hong ru tum ta do na ni tum da thek long lo la bojara lo ta na la hoi tum phan sita ni tum asap sabe sita ni tum pon long bom do Pinya Abirta ki lan sikang ton puniglo las domi thakme kardong